ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. The opinions expressed on the following program are those of the speakers involved and do not necessarily reflect the opinions of the management and staff of KCCN. Eia lā, ʻanoʻai kākou e nā hoaaloha e hoʻolohe mai nei. Eia au ma Halekauwila nei, ma Honolulu, Kona, Oʻahu, e kīkoʻo aʻe ana i ka pilina aloha o ka ʻōlelo makuahine iā ʻoukou pākahi. Me he mea lā he wehi nō ia he lei e kāhiko ʻia ai ke kino o ko kākou huina, he mano a he lehulehu o ka poʻe leo hoʻokahi, leo ʻōiwi, leo kūpuna. A ʻo ia ana nō ka wehi o kākou, ʻoiai ʻo ka mahalo me ka hoʻomau a hoʻomōhala ʻana i nā loina kahiko o ka Hawaiʻi kā kākou hula e haʻa ai. Eia lā au ʻo Puakea. Aloha kākou, aloha ahiahi ʻo wau kēia ʻo Hauʻoli. He aha hoʻi kāu hula e haʻa ai, e te hoa? Oh, ʻike paha ʻoe i kēia palule tī. ʻAe, he hula paha kāu. Mm-hmm, ka hālau mohala ʻilima, a kūpono kēlā welina. Kini a lehu, ʻo ia ka ʻōlelo kēia pō. A aia wau ma Lanikūhonua kēia lā holoʻokoʻa mai ka hola awakea 12 a hiki aku i ka hapalua hola ʻehā paha. A ua mālama ʻia ka hoʻolauna pū kākou, kekahi hōʻike no ka hālau mohala ʻilima. Mahalo iā ʻolua e Mapuana me Kihei no ke kono, ua hoʻokani pila mākou ʻo Kolonahe. ʻO ia. A i ka mea, ka hoʻomaka ʻana o ka papahana. A ma hope ua mālama ʻia kekahi hōʻike, hōʻike a nā papa hula like ʻole o Hālau Mohala ʻIlima. Nui ʻino nā papa. Nui nō! ʻO ia, ʻehia ana papa? Ma ka, oh, kala mai inā he hewa. Ma kahi o 16 paha, 15, 16. No ka mea, ʻaʻole ma ka hālau ma Kaʻōhao wale nō, aia nō ma Kamehameha, ma ʻō ma ʻaneʻi, ʻeā, kēlā wahine ʻeleu. E. Ua nīele au iā Kihei kēia lā, mea mai ʻo ia ma kahi o 500 haumāna. ʻO ia nō. ka hālau. A he nui nō, he hālau maoli nō. A hoʻokaʻawale ʻo Mapuana i manawa e aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi nāna iho, ʻeā. ʻO ia nō. E hele aku ai i ke kula. Ua maikaʻi kāna hana kēia lā, ʻo ia ka mūsē, ʻo ia ka mea hoʻolauna, a ʻōlelo ʻo ia me ka pueko, ua hapa Hawaiʻi, hapa haole kona ʻōlelo ʻana kekahi manawa. Ua mahalo au i kona ʻoihana, kāna papahana, he hana nui kāna poʻe haumāna, nā kākoʻo o ka hālau. Ua ʻike ʻia ke aloha nui i kēia hula, ka hālau. Maikaʻi wale. ʻAe, hoʻomaikaʻi iā ʻoukou. Ua, ua maikaʻi. Ua holomua. ʻEā, he ʻiwa nō ʻoe e Mapuana e lāhai aʻe nei, ʻike wau he, he, he hiki hou kēia. Eia kahi mea, pūʻiwa au, pūʻiwa mākou o Kolonahe i ka nui o nā kānaka, ʻoiai ʻaʻale kēia he ʻaha mele, ʻaʻale i mea e hoʻoulu kālā no ka hālau, he mea e hōʻike aku i nā papa kekahi i kekahi ʻo wai lā nā mea hula. A ua nui nō nā ʻohana, nā kākoʻo i hele mai a nānā a hoʻonanea wale. Maikaʻi wale. Kūpono kēlā inoa, hoʻolauna pū kākou. ʻO ia, ʻo ia ke kumu, ʻo ia ke kumuhana o kēlā papahana. I ka helu nui o lākou, ʻaʻole paha lākou i launa aloha aku kekahi i kekahi. Maikaʻi. ʻAe, ua maikaʻi. A haʻaheo mākou i ke kono o Kolonahe. No laila, i laila wau ka lā holoʻokoʻa mai kinohi a pau ma kahi o ka hapalua hola ʻehā a ua haʻalele ma hope ʻo ia ke kumu aia koʻu koʻu ʻohana me aʻu kēia pō. Halihali pēpē hoʻi. ʻO ia nō, hāliʻi, ia, hōʻoluʻolu hale. A ua hoʻāʻo wau huki i kāu poʻe keiki, hele mai a kamaʻilio me kāua nei, ʻaʻole loa. Akamai lākou, ʻike lākou ua nuku mua Nuku au iā lākou ma mua o ka papahana. Inā lohe ʻia kahi leo kani i loko o ka lumi, ʻo ʻoe ka hoa kipa. Makaʻu lākou e lilo i hoa kipa haʻalele. Mai makaʻu e nā keiki. A ʻo kēia nūhou āu e pili ana iā Mapuana, ʻo ia ke kolu o nā kumu hula aʻu i ʻike ai kēia lā. ʻO ia. A ua hoʻomaka wau me Mililani Allen, ʻo ka hā hoʻi, no ka mea, ʻai au i Maui i kēia kakahiaka me Gordene Bailey. ʻO ia. He kumu hula ʻo ia. A kēia manawa he hālau hoʻi kāna ma Kula. Lele mai māua ʻo Pila a hele launa me Mililani, aia nō ma Mililani nō. A laila, ua hele mai i ka papahana a Sonny Ching, mālama ʻia kēia ʻauinalā, kini a lehu. ʻO ia. A he mea hoʻoulu kālā no ka hālau, mamake lākou komo i ka hoʻokūkū ma Hilo. Ma Hilo me Hayward, ʻeā? A i ʻō i ʻaneʻi hoʻi, ma Kauaʻi ana, ma Maui ana, ma ma ʻō ma ʻaneʻi hoʻi. A ua nui ka poʻe kākoʻo ma laila, a hiki mai i ʻaneʻi a ʻike wau kēlā kiʻi ma kou pālule a hoʻomanaʻo wau iā Mapuana. A kahi mea maikaʻi loa, he poʻe kumu kēia, he poʻe alakaʻi, a ke aʻo hoʻopaʻa nei lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a lilo i alakaʻi maoli i nā haumāna a lākou. ʻAe. He ʻiwa hānai maka. Mahalo nui wau i kēia ʻano kumu, kēia mau kumu. Mahalo nui. ʻO Mapuana, nui kona paipai, hoʻopaipai ʻana i ka ʻōlelo, nā mea Hawaiʻi. A ʻike ʻia nā loina, mālama ʻo ia i nā loina ma loko o ka hālau me kāna poʻe haumāna a pau. A he, he kūlana hou paha kēia no nā hālau. ʻO ia nō. A nui nā kumu a e hoʻoikaika nei ma nā loina, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma nā mea koʻikoʻi. ʻAe. E lilo i piko, piko no ke aʻo ʻana, hoʻonaʻauao ʻana, he maikaʻi wale. ʻO ia nō. Mamake wau hoʻouna i kuʻu aloha i kēlā poʻe ma Maui, ka poʻe i hoʻokipa mai iā māua ma Kahikinui. Ua, ua lawe ʻia māua ʻo Pila me ka hālau a Gordene Bailey, hele aku i Kahikinui, kēlā ʻāina maloʻo ma ka ʻaoʻao Kona o Haleakalā. ʻO ia. ʻAʻole au kamaʻāina. ʻO wau pū, ʻakahi nō, ʻaʻole au i ʻike kuʻu maka. Kahikinui. Kahikinui ka inoa, he moku me nā ahupuaʻa o loko, o he aha lā, pili koke iā um, Kanaio. ʻO ia. ʻAuwahi, ʻae, ʻAuwahi, ʻo wai hou aʻe, Lualaʻi Lua. Makena, kēlā ʻaoʻao o Maui. Ma, ma Kaupō aku. Ma Kaupō aku. ʻAe, he ʻāina maloʻo, akā he ʻāina Hawaiʻi. Ulu nui mai nei nā kumulāʻau Hawaiʻi, nā, nā mea kanu Hawaiʻi. Kēlā ʻāina, ua kahe ka pele ma laila, ka makahiki 1990. Ua kahe ka pele ma kēlā ʻaoʻao o Haleakalā. A ma muli o kēlā ʻano pele hou, ʻaʻole hele nui aku ka pipi ma laila. ʻAʻole holo nui ke kia, ke kao, ka mea hōʻinoʻino, ʻaʻole mahi ʻia kēlā ʻāina. No laila, waiho wale ʻia ka nui. Holo kekahi pipi ma ka ʻaoʻao pālahalaha, akā ma kekahi he ʻāluʻaluʻa kēlā ʻano nui ka pōhaku, paʻakikī ka holo ʻana, ʻaʻole hele ka pipi, nā holoholona ma laila. Kū ka wiliwili Hawaiʻi, kū he, he ulu wiliwili. Kalama. ʻO ia nā mea waihoʻoluʻu like ʻole. A, ʻelua wale nō o ka Hawaiʻi, ʻo ka ʻalani, kēlā ʻano ʻalani a kala. ʻAe, ʻae. A me ke keʻokeʻo. ʻO ia wale nō ka mea maoli. Manaʻo wau, ʻae, ʻike ʻia nā, ʻIke ʻia nā wiliwili like ʻole. ʻElima, ʻeono paha mau waihoʻoluʻu. Akā, ʻo kēlā, kēlā ʻohana, ua, oh, laha nui aku ma nā ʻāina like ʻole. A lawe ʻia mai kekahi mau ʻano. A kēlā mea e kanu nui ʻia nei he mea ulu ʻāwīwī, he pale makani. ʻAʻole naʻe he mea Hawaiʻi. Ua hua aʻe kahi kēlā manaʻo o ka pule aku nei, kēlā lāpule aku nei, ua nīnau aku wau iā ʻolua, ʻo ʻoe me ʻAnakala, he aha ka ʻokoʻa ma waena o kēlā ʻōiwi me maoli, a ua noʻonoʻo nui A ua kamaʻilio kākou a ʻaʻole naʻe loaʻa kahi pane. Eia, He noʻonoʻo, noʻonoʻo paha ʻoukou ka poʻe hoʻolohe. He aha ka ʻokoʻa, He aha ka ʻōiwi? ʻokoʻa? ʻŌiwi. Kelepona mai me kou manaʻo. ʻAe, ʻo ia nō. Hōʻike mai. Akā, ua hele mai, mamake wau mahalo iā Gordene, nāna i hoʻolālā kēia papahana, lawe ʻo ia i kāna poʻe haumāna me aʻu ma ke ʻano he kākoʻo ʻōlelo Hawaiʻi, me ʻAnakala Keoki Kealakai a me kāna wahine ʻo ʻAnatē Kapeka, ma ke ʻano he mea Hawaiʻi, you know, kona ʻano hoʻomaopopo i ka nohona Hawaiʻi. A laila, kono ʻia ʻo Art Medeiros, he kahu ʻo ia no ka pāka ʻo Haleakalā. Helu ʻekahi kāna ʻike no nā mea kanu ʻōiwi, nā mea kanu maoli, a i nā ʻokoʻa. Nāna i kuhikuhi mai he lama kēia, he he keahi kēia, he ʻālaʻa kēia. Kuhi aku kahi pono e ulu ai a ke kumu, inā ʻaʻole ulu pono, inā ʻaʻole laha pono aku ke kumu i laha ʻole ai kēia mea. A nui kona ʻike. A mahalo nui wau iā ia. Kono ʻo ia iaʻu e hana pū me ia, he manaʻo kona e hoʻolālā, hoʻomākaukau i wahi haʻawina paha na ke keiki Hawaiʻi e hoʻomaopopo ke ʻano o kēia wao maloʻo. Hoihoi. Nānā kēia maka ua ʻula. Pēlā pū me kēia. A loaʻa kuʻu pāpale, ʻaʻole naʻe lawa. Ua maikaʻi ka makani, he lā ʻolu, he lā ʻolu nō. ʻAe. Kēia lā wale nō, kēia kakahiaka nui, lele i Maui a hoʻi mai kēia ʻAʻole, lā. lele pō Pōʻalima. Oh, oh. Kakahiaka nui i ka, ka hiki ʻana mai o ka lā, ua lele, hele aku i Kahikinui. ʻO ia ka manawa kūpono. Oh, Helu ʻekahi a hoʻi mai i ka napoʻo ʻana o ka lā. Yeah. A laila ua noho kamaʻilio me ka hālau a kulu aumoe, ala kakahiaka nui a lele hou mai. Oh, mahalo. ʻAe, ua lele mai a i kahi hoʻolewa, eia kahi hoʻolewa kēia lā aloha i ka ʻohana o Sean Duque, ʻo ia hoʻi ʻo Doug Maligro, he mea hoʻokani pila. ʻO ia. ʻAe, a. ʻO ia ke kumu no kēlā lipine ʻulaʻula. ʻAe, ʻae, he mea, he Lilo ʻo alakaʻi ia i ʻo ia. kēlā maʻi. ʻAe, i kēlā, he aha kēlā maʻi? He aha lā maʻi hōʻino i ka pale ʻana o ke kino? Eia naʻe, he kahu, he alakaʻi ʻo ia ma kēlā papa hoʻonaʻauao no ka poʻe i lilo i kēlā maʻi. A hele ʻo ia i ʻō i ʻaneʻi ua kine kona Iāpana, ua, ua ikaika kāna hana ma laila. No laila, nui koʻu mahalo. A ua pili ʻo ia i ko mākou, kā mākou hālau. Ma mua no ka mea he hoahānau ʻo ia o kuʻu poʻe hoa hula. A ua pili nō ma kēlā ʻano. O aloha nō i ka ʻohana. A i ka hoʻi ʻana mai no kēlā hoʻolewa, loaʻa ka nūhou ʻano kaumaha kekahi no ka hala ʻana o kahi kupuna ʻo Papa Hanakahi. Ua hala i kēia pule. O aloha nō. Papa Danny Hanakahi, ua kipa iho nei ʻo ia iā Ka Leo Hawaiʻi e ʻelima ʻeono pule aku nei ma mua o kona hoʻi ʻana aku i Maui. A ua kipa ʻoe iā ia ma ka haukapila i kēlā pule aku nei, ʻae, ʻae, ma mua iho. A ua kaha ʻia. ʻAʻole i mahuʻi ʻia kēia, ua ikaika. Iaʻu i kipa ai iā ia i kēlā pule aku nei, ikaika nō. Kon, mau nō kona ʻano. Ua ʻakaʻaka ʻo ia a kamaʻilio no ʻelua hola. Ua kaha ʻia kona wāwae mea liʻi, ua hauʻoli ke kauka, a ia lā aʻe me ka ʻike ʻole, me ka mahuʻi ʻole, ua pau. Ua hala nō, pio ke kukui. ʻAʻohe mea e hiki ai ke hana. A hoʻi mai au i kēlā nūhou, a mamake wau aloha aku kāna kaikamahine ʻo Mary, a nāna i mālama helu ʻekahi iā ia a me kāna wahine aloha, eia nō ma Nānākuli. A ma. Aloha nō, a mahalo nui wau kona kākoʻo mau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kāna ʻōlelo hope loa iaʻu. He mea koʻikoʻi ka hana a ʻoukou ʻōpio. E hoʻomau aku a hoʻoikaika aku. Pēlā kona hoʻopaipai ʻana iaʻu i koʻu wā ʻōpio me nā haumāna o ke kula kiʻekiʻe o Waipahu. He ʻōlelo kū kēlā, ʻeā. Aʻo ʻia ana. ʻEā. Kēlā mānaleo. Aia ʻo ia i ke alo hemolele o ke Akua i kēia manawa. ʻO ia nō. E minoʻaka mai nei. ʻO ia paha. No ka mea, ke hoʻomau nei nō kākou i ka hana āna i mamake ai, ʻeā? ʻEā nō. Eia lā. ʻO ia. ʻO kēia ahiahi, he mau hana kā kākou, he hoa hoʻokipa, a he hoa kipa ko kākou, eia naʻe ʻaʻole ʻo ia i hiki mai. No laila, he wahi, he wahi hoʻolaha kā kāua, ʻeā? ʻO ia. No ke kīkoʻo ʻana o Ka Leo Hawaiʻi? ʻAe, kahi nō au a lohe. He nūhou, nūhou wela. Ua Ua nīnau ʻia, noi ʻia mākou ma Ka Leo Hawaiʻi inā ʻae mākou e hoʻolaha ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi ma nā mokupuni ʻē aʻe, ma nā keʻena lekiō o laila. No ka mea, kēia manawa hemahema hoʻi ka hoʻolohe ʻana ma Kauaʻi, ma Maui, kahi ʻāpana wale nō o Molokaʻi, pono e kalaiwa aku a Kaluakoʻi e Mai lohe. KCCN hoʻokahi wale nō, ʻeā. Eia naʻe, like me kā lākou hana me ka ka papahana hoʻoikaika, he aha kēlā haʻuki? He aha ka ʻōlelo no kēlā mau kinipōpō peku, nā mea hana ma ke kula nui, e hoʻolaha ʻia ana ma ma ʻō ma ʻaneʻi ma nā keʻena lekiō o Hilo, o Kona, o Maui, o Kauaʻi. A ma ia mau keʻena lekiō e hoʻolaha ʻia ai ʻo Ka Leo Hawaiʻi. E paipai ana ʻo ka KCCN nei a me nā keʻena ʻē aʻe. Oh, mahalo. No laila, e ʻoukou nei e hoʻolohe mai nei me ke ʻano pohihihi o ka leo, e ikaika ana ʻo Ka Leo Hawaiʻi ma kou kaiāulu i kēia mahina aʻe paha, Kepakemapa. Ma Hawaiʻi paha, Kauaʻi, Maui. Mahalo ana ʻo mea ʻo Tuti. Kēia, kēia nūhou. ʻAe. Ikaika ana ma Panaʻewa e Tuti. A ma Lānaʻi nō hoʻi? Inā hoʻolaha ʻia mai Maui aku, Mai Maui aku. Maʻalahi. Yeah. Yeah. Ma KROE, ʻo ia hoʻi ka ʻoi ma Maui. Lohe wau, lohe ʻia kēlā ma Molokaʻi, ma Lānaʻi, ma Kahoʻolawe paha. ʻAʻole wau ʻike. Koe paha ʻo Kaupō. ʻO ia ka manawa kūpono. Paʻa kēlā laina i koʻu lolo, koʻu, koʻu naʻau, no ka mea, kēia lā ua Mea kōkua i ka hālau mohala ʻilima hīmeni kēlā mele ka loke lau ka loke lau Oh, ʻae. ʻōmaʻomaʻo. A, ʻo ia. ʻO ia nō kēlā hula loke lau a ua paʻa ʻelua paukū i paʻa ʻole ʻia ai e Kolonahe ma mua ʻo ia ka kēlā paukū hope mua ʻo ia nō hoʻi mai kāu hoʻi mai kāu lā e pili ʻAe. ʻo ia ka manawa kūpono. ʻOiai ka manawa kūpono. ʻOiai ka, ʻAe. ʻo ia koʻu manaʻo, lohe mau ʻia ʻoiai akā ua hīmeni ʻia ʻo ia ka manawa kūpono. ʻO ia paha. ʻElua mana paha o ka mele hoʻokahi, ʻeā? A paʻa iā ʻoukou kēlā paukū ʻē aʻe, a. ʻAe, ka hāʻupu, ʻupu, ka ka haliʻa, haliʻa, ka ka ʻiʻini, ʻiʻini, me ʻoe me ʻoe mau aku mau nō aku ia. nō ia. A ua ʻike wale au ma kahi pepa, ʻaʻole i lohe pepeiau, no laila, ʻaʻole wau Paʻa ʻike. ʻia ma ka kēlā pāleo a ʻAnakala, a Kawaikake. A. Kēlā paukū. Mahalo, ʻeā? Kalena nō. ʻEā. Akā, kala mai, he nūhou maikaʻi kēia ka laha ʻia ʻana o ka leo Hawaiʻi ma nā mokupuni ʻē aʻe. ʻAe. ʻEā. Hauʻoli wau, hauʻoli nō. Oh, kākou a pau. ʻEā. Ma Kona au kēia hopena pule, nehinei wale nō, hoʻi mai kēia kēia kakahiaka. He aha kāu hana i Kona? Oh, hoʻokani pila no kekahi lūʻau lā hānau pēpē. A ua maikaʻi mālie. Ma Kailua, ma Keauhou? Ma Kailua nō. Ah, ʻo ia. ʻOukou ʻo Kolonahe? ʻAe. Eia lā. ʻOluʻolu kēlā mokupuni. Ua lele ʻoe ma ka mokulele Hawaiʻi, ka mokulele Aloha? No ke aha? He wahi nīnau kēia. ʻAʻole wau i lele, kēia kau wela holoʻokoʻa, ʻaʻole wau i lele aku i kahi wahi ʻē, no ka mea, ua paʻa wau ma kuʻu lolouila. ʻAkahi nō a lele aku, a ua lele nō ma kēlā hui Hawaiʻi. Uluhua, uluhua wale au. Kā, kēlā kahua mokulele hou, ʻeā? Oh. ʻO ia kahi mea, ua paʻa māua i ka laina, ka laina hoʻokahi hola kū ʻana i ka laina a nānā aku kēlā kiʻi ma luna aʻe o nā pākaukau o ka poʻe ʻĀkena. He aha kou manaʻo i kēlā kiʻi? ʻO kuʻu mea mua, ʻaʻohe oʻu manaʻo, a i ke kū loa ʻana ma laila, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe he manaʻo no koʻu. He hana kēlā a ka poʻe ʻInikini ma Peru paha, ma Mekiko paha, ʻaʻole pili iki i ka Hawaiʻi. A kēlā kiʻi o Kamehameha, Me he mea, loaʻa kona poʻo ʻeha. Ua ʻike ʻoe, aia ma waena konu kahi kiʻi nui o Kamehameha, a ʻaluʻalu kona maka, a huki ʻia, a ʻaluʻalu kona helehelena, a huki ʻia nā maka, no laila ʻano ʻōwili ka maka i waena, a kēlā mau ʻaluʻalu o ka helehelena, aia nō e komo ana i kahi piko ma luna iho o ka, ka ihu, a Me he mea lā, he poʻo ʻeha helu ʻekahi kona. Nele a pono loa ʻo ia i kahi huāle e pau ai kona ʻeha. Kala mai ka poʻe hoʻolohe, huikau paha ʻoukou kēia lohe. Aia kēlā ʻaoʻao hou loa o ke kahua mokulele. Aia kēlā mokulele o Hawaiʻi. ʻO ia hoʻi, Hawaiian Air, ma loko o kēlā mea hou, ʻo, nā mea a pau, yeah, nā mokulele a pau. Akā, aia kahi kiʻi ma luna o ka paia. Kiʻi lōʻihi, kiʻi paia, yeah, yeah, pena ʻia ka paia. Nui. ʻAʻole au i nānā pono, ua lohi, ʻūlolohi wau i nehinei, no laila, holo i loko, holo wale i ka ʻīpuka a kau ma luna o ka mokulele. Akā, huikau kēlā wahi, huikau nō. ʻAe, minamina. A wahi a kuʻu lohe, ʻaʻole i hoʻolālā ʻo ka moku Hawaiʻi e komo aku i kēlā hale hou. Ua manaʻo lākou e hoʻomau ma kēlā hale kahiko o lākou. A pau ka ka hale hou i ke kaha ʻia e ka poʻe kuhikuhi puʻuone, a laila ua hoʻoholo lākou e komo mai. No laila, he wahi kūʻono wale nō ko lākou, a ʻano huikau ko lākou wahi e kau ai i ka mokulele a pēlā. Akā, kēlā kiʻi hou, ua ʻike wau wahi moʻolelo ma loko o ka nūpepa e pili ana i ka mea nāna i pena. A no Peru mai ʻo ia? No kahi ʻē, a ʻaʻole wau ʻike. A no hea mai, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo, akā ua nānā wau kēlā kiʻi hoʻokahi i loko o ka nūpepa, ua manaʻo wau, ʻaʻole pili loa i ka Hawaiʻi, a eia naʻe, ʻaʻole pono e pili mai nā mea a pau i ka Hawaiʻi, ʻo ia paha, he manaʻo ʻē ko lākou. Eia naʻe, i ka hele ʻana i laila, ʻo ia wale nō ka mea hoʻonanenane o kēlā hale, a he mea nui ia. No laila, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻole, ʻaʻole hiki ke, he aha lā, hōʻalo i kona nui a pupuka ka huina. ʻAʻole ia he pena, ʻaʻole ia he kaha kiʻi, he ʻano, yeah, Pālolo paha kēlā ʻano ʻOi, he pā, mea paʻa, ʻae. Pōhaku. ʻO ia paha, aloha ʻino, no ka mea, inā he kiʻi, hiki ke pena hou ʻia. Akā, ʻo kaʻu mea e noʻonoʻo nui nei, ʻo ia kēlā kiʻi o Kamehameha, no ka mea, hana nui wau me ka puke no ka moʻolelo o Kamehameha. Eia kā kona maka me, me ka ʻole o ka nani, me ka ʻole o ka ikaika. ʻO kahi mea, iaʻu i nānā i kēlā kiʻi, ua noʻonoʻo wau iā Papahanakahi. No ka mea, i koʻu nānā ʻana i ka ikaika o kona helehelena, ua manaʻo au kohu ʻo ia, hoʻokohu ʻo ia iā Kamehameha kēlā ʻano ikaika o ka helehelena. ʻO kēlā, kona lehelehe, ʻae, ikaika, a, ʻae, kona ʻano, ʻeā? A laila, ʻaʻole hōʻike ʻia ka nani o kēlā ʻano maka. ʻEā, manaʻo au he nani nō. Eia naʻe, ʻaʻohe kalena o kēlā mea pena kiʻi e hōʻike mai ai i ka nani. Aloha ʻino. ʻO ia ana. Eia kahi nīnau, maopopo paha iā ʻoe āhea lā ka ka hoʻolewa no Papahanakahi? ʻAʻole. Ua kamaʻilio māua ʻo kāna kaikamahine kēia lā. ʻAʻole i paʻa ka lā. A pono e, e, ua, nāna e kelepona hoʻomaopopo iaʻu, eia naʻe, e makaʻala ma ka nūpepa. He kiaʻi, he, he ʻano alakaʻi ʻo ia i nā, nā ʻōpio he nui, a i nā kumu kekahi. He paipai ʻo ia no nā kumu Mānoa. nā kumu o nā kula kaiapuni, nā kumu no kākou nei ma Kaleo. ʻEā, kēlā ʻano. ʻEā. ʻEā. Aloha. Aloha. Aloha nō. Ua hala kekahi kupuna ʻē aʻe kēia pule, ʻo ia nō kahi kahuna pule, ke kahu o Kaumakapili ma mua loa ʻo Richard Wong. ʻO ia nō. Pili ʻo ia me ka hale pule o Kaumakapili no 22 mau makahiki a ʻoi. Ua hala ʻo ia i kēlā Lāpule aku nei. Aloha ʻino. A no laila, ua mālama ʻia ka hoʻolewa i nehinei ma ka hale pule. A aloha i kona ʻohana, a nui ke aloha, haʻo nui ʻia ana e ka ʻohana o Kaumakapili. He, he kanaka paipai ʻo ia i nā mea Hawaiʻi like ʻole. He Pākē piha ʻo ia. ʻO ia nō. Akā nō naʻe, hoʻāʻo nui ʻo ia e mālama i nā mea Hawaiʻi i loko o ka hale pule. And eia kekahi, i kona hoʻomaka ʻana ma ka hale pule o Kaumakapili, ʻaʻole nui ka mea, ka poʻe o loko o ka hale pule, ʻaʻole i nui nā ʻohana i hele mau a kēlā manawa ua kāhiko nui loa ka hale pule, kokoke pau, kokoke ʻO ia. pau a pani loa ʻia nā puka. Ei. Akā nō naʻe, ʻo ia ka mea i hoʻoulu kālā, hoʻopaipai nā ʻohana, nā, nā, ka poʻe o kēlā hale pule e, e hana pū like a e hoʻonui aʻe ka hana maikaʻi, a ua ola nō i kēia manawa. No laila. ʻAe, ikaika nō ʻo Kaumakapili i kēia Kēia mau lā. manawa, Nui ʻeā. nā, nui nā ʻano papahana o kēlā hale, ʻEā, ʻeā? kōkua i kēlā ke kau nā mea. Nā kaiāulu. Nā kaiāulu, nā kānaka a pau a puni kēlā hale pule. ʻIke wau, aia kēlā keʻena olakino, kahi keʻena no nā mākua, kahi keʻena. Keʻena no nā ʻohana ʻilihune, mālama i nā ʻohana. ʻO ia. So, nui, nui kona mau hana. Ah, aloha nō. Aloha nō kona hala ʻana. ʻAe, aloha nō i nā hoahānau o kēlā ʻekalesia. ʻEā. ʻAe, ʻeā. ʻO ia ana nō. ʻEā. Ua, ua hoʻomaka ʻoe i ke kula, e ke hoa? ʻApōpō. Ka lā ʻapōpō. ʻApōpō ka lā mua no nā kumu, nā kula kaia, a, nā kula aupuni ka lā mua. Nā kula kaiapuni kekahi. Ua hoʻomaka wau kēia pule. ʻEā, pehea? A, kēia kūlana hou he haumāna au. A, ka lā mua. ʻAʻohe ʻaloʻahia ke nānā aku. Mai kuhi hewa e nā maka. Akā. Akā naʻe, he paila nō ka hana pūʻiwa wale. ʻO ia. Eia naʻe, he hoihoi wale. Hoihoi. Hauʻoli loa wau kēia kūlana hou. Pūʻiwa nō. ʻEhia āu mau papa? ʻEkolu wale nō. ʻEkolu. Lawa, lawa wau. ʻEā. ʻEā. Kaʻu papa mua i hele ai, ʻo ka pono o nā puke e heluhelu ai, 17 ʻaoʻao o nā inoa puke wale nō. He hapakolu kēia o ka huina no kēia kau. A nīnau mai kahi haumāna, pono paha mākou hana kope i kēia i hiki ai ke heluhelu ma ka hale? Mea mai ke kumu, ʻaʻole paha. ʻElima kapuaʻi ke kiʻekiʻe o ka paila o kēia mau puke. ʻAʻole pono. A make iho nei. Piholo ka waʻa. Oh, E ke naʻe. minoʻaka nei kāu poʻe haumāna kēia manawa. A ʻike ʻoe. A haʻi wau iā lākou, ke, ke ʻike wau iā lākou, ʻōlelo wau, a, aia au me, ma kou kūlana kēia manawa. ʻO ia nō. Hiki nō ke ʻakaʻaka. Eia lā ua hiki aku i ka hapalua hola. Pono e mahalo aku iā Grace Pacific Corporation nāna i paipai i ka papahana nei. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā. Eia hou. Ke kakali nei, ʻaʻole kakali nui, akā, me ka manaʻolana, hele mai ʻo ka hoa hoʻokipa hou, maopopo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe, ua neʻe ka hoa pili ʻo Tuti Kanahele, neʻe aku i Hilo. Manaʻolana wau hiki ke lohe ʻia kēia leo aloha ma Panaʻewa. No ka mea, ʻo ia kona wahi pupupu hale e noho nei. A me kahi hoa pili o ka Leo Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ʻo ke aliʻi, ke aliʻi Joy. No laila, he leo aloha kēia iā ʻolua, iā ʻoukou, ka ʻohana Kanahele. A eia naʻe, ua ʻae mai ʻo Kumu Lolena Nicholas e lilo i hoa hoʻokipa no ka Leo Hawaiʻi. ʻAʻole wau ʻike inā hoʻomaka i kēia ahiahi, inā hiki mai, hoʻomaka, inā ʻaʻole, hoʻopaneʻe. A mahalo no kona ʻāpono ʻana mai. ʻAe, he, no ka mea, he noi nui kēlā i kekahi. A noʻonoʻo ʻoukou inā nīnau wau iā ʻoe, hiki iā ʻoe ke ʻae e hāʻawi mai i nā ʻauinalā Lāpule a pau o kou ola. A he wahine paʻahana nō ʻo ia. Hana nui ma Pūnana Leo. Nāna i hoʻokumu i ka Pūnana Leo ma Honolulu, ʻeā, ke kumu mua loa. No laila mai kona inoa, he inoa kapakapa kēia manawa, ʻaʻole ʻo ia kapa ʻia ʻo Lolena Nicholas ka nui o ka manawa, kapa wale ʻia ʻo Kumu Lolena. ʻEā. A ʻo ia. Kēia mua aku paha hoʻomaka ʻana. He ola lōʻihi kēia, inā, inā ʻaʻole ma kēia pō, ʻaʻole pilikia. Loaʻa kahi hoa ma ʻaneʻi, hiki ke huki iā Noenoe, Whoop! Lele ka manu! Ia paʻakikī kēia hana kiʻi hoa kipa. He moa ʻoe e Noenoe. Nānā, ʻaʻohe keiki o loko. o kēia lumi, kēia keʻena. ʻAe. Mea maʻamau, nuku a nuku, nuku mau ʻia nā keiki mai, hana penei, penei, Hele mai hāhā aku. Hele mai, ha, hele mai, a, a, ʻaʻohe makaʻu kēia pō, kēia manawa, makaʻu, ʻaʻole makemake e lilo i hoa kipa. Inā e maʻalahi kēlā kūlana na lāua, ʻeā? ʻO ia paha ka pilikia. Nui kēlā, kēlā kūlana, you know, nīele, nīele mau ʻia nā keiki ma mua o ka lehulehu, ma ka lēkiō, ma ke kīwī, ma nā hōʻike like ʻole o nā ʻaha mele, pēlā, pēlā. Lawa paha. Lawa paha. Hoʻopaʻa ʻia ko lāua. ʻAe. Hoʻolaha ʻia ko lāua leo ma ka lēkiō. Aia ma kēlā mau hoʻolaha no kāu papahana. A ʻakaʻaka lāua ke lohe. ʻO ia. ʻAkaʻaka. Ka hemahema ka mea, he mau pēpē wale nō i kēlā manawa, ʻekolu makahiki aku nei, a ua ulu a nui, ʻeā. ʻAe, pono paha e hoʻopaʻa hou, a pono kāua e hoʻopaʻa hou i ka hoʻolaha no Ka Leo Hawaiʻi kekahi. ʻO ia, ʻo ia paha. ʻAkaʻaka wau iaʻu e lohe ai ko kākou leo. Ka leo o Tuti, ʻeā. A ko kākou leo no ka mea hoʻomanaʻo wau ua hoʻopaʻa ʻia kahi kulu aumoe ma ʻaneʻi a ua i ka ka lohe hou ʻana mea mai ʻo Tuti, Ah! Hewa kēlā! A ua ʻae ʻoluʻolu ʻo ia e e hoʻolaha ʻia me ka ʻāwīwī o ka hoʻopaʻa ʻia. Ah, ʻo ia. Ua ua hoʻolaha nui ʻia. ʻAe. ʻAe, ua hoʻolaha ʻia ma mua iho o kēia papahana he mau minuke wale nō. ʻEā. Ua koi au iā, iā Mapu e kelepona mai kēia pō. I mea e kūkākūkā e pili ana i kāna papahana kēia lā. ʻO ia. Hōʻole ʻo ia. Mea mai ʻo ia, aia wau i mua o ka lēkiō kēia ahiahi, hoʻolohe ana, akā nō naʻe. ʻO ia paha. ʻAʻohe kelepona. Ua hoʻāʻo kāua e kelepona iā ia i ka pule aku nei, ʻeā? Kēlā pule, Lāpule aku nei, a ʻaʻohe mea o ka hale. Ua manaʻo e hoʻolaha mai ma ka lēkiō kāna papahana, eia naʻe, ʻaʻole i nele, ʻaʻole i pono, inā ua piha ʻē me ka hoʻolaha ʻole, piha iā lākou iho. Me nā hoa wale nō, lawa hoʻi kēlā wahi nui o, o mea, ka lani kūhonua. Yeah. Yeah. Mau nō ke kapu o ka ʻauʻau kai ʻana ma laila? ʻAʻole. Hiki ke ʻauʻau ma laila? Ma kahi ʻaoʻao o kēlā ʻāina, ma ka mea, ma ka mua, ʻAe. Kahi i e hoʻokomo ai. Yeah. ʻAe, ma kēlā ʻaoʻao a kokoke i Paradise Cove. Hiki nō. ʻAe, hiki. Hiki nā kanaka a pau ke komo. And aia kekahi mea, ala, he aha kēlā? Ala komo? Ala ākea, ala komo. Yeah. ʻO ia nō, no ka lehulehu. No ka lehulehu e komo ai. A inā hele ʻoukou no kahi papahana ma laila, like me kēia launa pū, launa aloha kākou. Hiki ke hele aku, ke piʻi ka wela, hiki ke hele aku ʻauʻau kai. Ma kēlā ʻaoʻao paha. Hoi, no ka mea, ʻo ia ka hewa hoʻokahi o kēlā wahi, kona nani, kona, ka hemolele o ke kai ma laila, eia naʻe, ʻono ke kino e luʻu wale i kēlā kai a kapu. A i kēia manawa, hiki nō. Hiki nō. ʻO ia ke kumu ua mālama kēia papahana kēia makahiki ma ka ʻaoʻao Honolulu, kēlā ʻaoʻao. Aia ʻelua pā hula, ʻeā, ma Lanikūhonua, kahi ma ka ʻaoʻao Waiʻanae, kahi ma ka ʻaoʻao Honolulu. ʻAe. ʻEā, and ka mea maʻamau, mālama ʻia nā, nā papahana o ka hālau Mohala ʻIlima ma ka ʻaoʻao Waiʻanae, ka Paʻa kēlā ʻaoʻao no ka mea, aia kēlā ala komo, ʻeā, ʻAe. no ka lehulehu. ʻAʻole paʻa loa, hiki nō, akā ua manaʻo ʻia nui nā kanaka, nā, ka lehulehu o waho o haʻi e komo ai ma kēlā, kēlā ala e, e komo i kahakai pāʻani wale, nui ke kanikani, ʻaʻole kūpono kēlā no kēia ʻano papahana. A ʻo ia, no laila, aia kahi, aia kahi kōwā ma waena. ʻEā. ʻAe, ʻae. Mm. Yeah. Hoi hoi. Ua maikaʻi ana. ʻO ia nō. Manaʻo au e, e hāmama ʻia, ʻia ana kēlā ʻaoʻao, ke, kēlā kahakai. ʻO e wehe ʻia ana i E ka wehe ʻia ana lehulehu. paha no ka mea aia kēlā hōkele hou ma laila. A kokoke pau paha, a inā pēlā e E wehe ʻia ana kēlā kahakai no ka lehulehu paha o kēlā hōkele, nā malihini. ʻAe. Mina, mina. ʻO ia ka minamina, ʻaʻole mālama. ʻO ia paha. Eia lā. ʻO, a iaʻu e noho ana ma Maui, mamake wau e ʻōlelo. Launa wau me kahi kaikamahine ʻo Poni kona inoa. ʻAʻole wau ʻike kona inoa hope, ʻo ia ke kaikamahine hānauna a Keoki Kealakai. A kamaʻilio mākou ma hope o kēia huakaʻi, noho ma ka hālau a kulu aumoe, kamaʻilio wale. A noi ʻo Gordon iaʻu e, e paipai iā lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea au i aʻo ai, pehea e ʻimi ai i, i nā, nā pane i kā lākou mau nīnau, a pehea e komo ai i kahi papa, pēlā aku, pēlā aku. A hoʻomaka wau me, you know, kaʻu mau ʻōlelo, a laila, i loko ua kuhi wau ʻo ka puke ʻōlelo, wehewehe ʻōlelo, nā ʻano lipine e loaʻa mai ai kēlā ʻike, a nā papa, pe, me mea. A ʻōlelo wau, oh, hiki ke hoʻolohe i ka lekiō o ka Leo Hawaiʻi, aia nō, ʻaʻole paha mōakāka kekahi mau wahi, akā, aia kekahi poʻe ma Maui e me ka lawena lipine, Hiki ke noi i hana kope i lipine a pēlā aku, pēlā aku. Kūnānā kēia kaikamahine iaʻu. Kali ʻo ia, kūnānā. Hākilo ʻo ia kuʻu maka a laila, ʻōlelo me ka leo nui, Nē! Me kēlā, a kuhi mai ʻo ia iaʻu, ʻO ʻoe kā ke kanaka ma ka leo Hawaiʻi. Mea mai ʻo ia, noho, noho mua ʻo ia ma Nānākuli, iā Iā ia e noho ai ma Honolulu, hoʻolohe mau ʻo ia, ʻaʻole me ka hoʻomaopopo pono, no ka mea, he haumāna wale ʻo ia, akā hoʻolohe mau ʻo ia iā Ka Leo Hawaiʻi me ka ʻiʻini e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mea mai ʻo ia, ua maʻa ʻo ia i ka leo o Hauʻoli a me Puakea, a he ʻike, he kiʻi kona, he wahi aka kona i kona manaʻo, kēia Puakea he kanaka nunui. ʻEono kapuaʻi a ʻoi. No ka mea, ikaika kou leo a haʻahaʻa, ʻeā? A ʻo Me kona mea, Kamehameha. kona mea e pūʻiwa nui mai, ʻo ia hoʻi, a he haole wau. He aha lā, ʻo ʻoe kā ʻo Puakea? Mea mai ʻo ia, oh, ua kuhi hewa wau, he kanaka Hawaiʻi nunui, momona maikaʻi ʻoe. Eia kā, inā ʻoukou i ʻike ʻole mai iaʻu, he kāne ʻāwī, ʻo wīwī ʻino, poʻopoʻo nā maka. Kuapo, kuapo ke ʻano, ke nānā aku i kēia, ʻo, pūʻiwa ka nui. ʻAe, ʻo Hauʻoli. Ka ʻoluʻolu o ka leo. ʻO Hauʻoli ka pūkonakona maikaʻi, ʻeā, kū i ka ua mea ʻo ka ke kanaka Hawaiʻi, ʻeā. O kēia au. ʻAʻole maikaʻi ka ʻai ʻana pēlā. Ke ola kino. E, e naʻe, ʻakaʻaka wale mākou. A, aloha wau kēlā kaikamahine. Maʻa ʻoe i kēlā, kēlā ʻano, Kahi manawa kupu mai, kuhi mai. No laila, ʻo ʻoukou poʻe hoaloha hoʻolohe, mai kuhi hewa. Eia kekahi, kuhi hewa mau ʻia kēia maka. E ka, e ka lehulehu, manaʻo lākou ʻo au ʻo Aaron Mahi. I ʻō ia neʻi, he huakaʻi wau, inā kamaʻāina ʻoe me koʻu maka, i hiki paha iā ʻoe ke ʻike ka maka, ka like, ʻano like. ʻO kēlā ʻumiʻumi wale nō. Ka ʻumiʻumi wale nō, a he Hawaiʻi. He Hawaiʻi, ʻae, he Hawaiʻi ʻano kiʻekiʻe, ʻano Ka pō lōʻihi. nei ma kēlā lūʻau ma Kona, ʻelua kanaka i, i mea, hele mai i loko, i mua oʻu, a ua nīnau mai, E, pehea ʻoe, kēia mau makahiki, ʻaʻole au ʻike iā ʻoe, pehea ʻo Kaniela, kou hoa, Kaniela Akaka, ʻo ia koʻu hoa hānau, ka pili ʻo ia me Aaron Mahi, and ʻakaʻaka wau, kekahi kanaka, he kumu hula ʻo ia ma Kona, manaʻo ʻo ia, ua launa mua ʻo ia me, me aʻu, a ua ʻōlelo mau ʻo ia, Launa wau me ʻoe, launa wau me ʻoe, mau makahiki aku nei ma Kona Village, a ʻo ʻoe me Kaniela Akaka, a ua pūʻiwa. Nīnau au iā ia, ʻO manaʻo paha ʻoe ʻo au ʻo Aaron Mahi? ʻO, kala mai, ʻaʻole. Kuhi hewa. Aka, aka, kuhi hewa mau ʻia. Eia lā, ua kelepona mai kahi hoa, ka, Oh. kaʻu kumu. Pono paha ʻoe e kamaʻilio me ia. Yeah. Hui. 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 Ke welina. Ke welina. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. ʻO wai kēia? ʻO Melelani hoʻi kēia. ʻO Melelani. Melelani. Manaʻo ʻoe ʻo Mililani. ʻO ʻaʻale nō. Manaʻo au, ʻō, maʻi paha kēia leo, no ka mea, ua kākau ʻia e ka wahine pane kelepona, a ʻole, me he mea lā Mililani. Mū i lā i. ʻO ʻaʻale paha. E, pehea? Maikaʻi, pehea ʻolua? ʻO, ke ola nei. ʻO ia nō, pēlā nō me, me aʻu. A ua, ua, mamake wau e mahalo aku iā ʻolua no kā ʻolua hana nui o kēia ahiahi, koe wale ʻo Tuti aia ʻoe i ka ua kani lehua nō hoʻi. ʻO, ʻaʻole kēia he hana, he mea walaʻau nui wale nō. Well, he hana leʻaleʻa nō hoʻi ia. Hana hoʻoluana. ʻO ia nō. Aloha e Melelani, pehea? Maikaʻi, pehea ʻoe e Puakea? ʻO ia mau, ʻo ia mau nō. Ua, ua haʻo nui kēia no ka mea, i kēlā pule aku nei, i ko Tuti hele ʻana i ke keʻena aku, ua mate kēia e kelepona aku. Akā naʻe, ʻaʻole hiki, ua paʻahana ʻoukou and ʻaʻole hiki ke kēia ke aloha aku iā ia. Akā ke haʻo nei nui nō mākou iā ia, akā aloha aku iā ia ma ka ʻāina nui ʻo Hawaiʻi, a pēlā pū me nā ʻohana ka hoaaloha ma laila. Pū nō māua me ʻoukou i ka haʻo nui ʻana iā Tuti, no ka ʻO ia mea, nō. ʻae, ua hele a maʻa ka hana pū ʻana i kēlā kēia lā pule. Maikaʻi. ʻO ia ke kōkoʻokolu, ʻeā? ʻO ia nō, ʻo ia nō. Maʻa. A pono ʻoe e akahele, no ka mea, ke hele ʻoe i laila, a paʻa nō ma laila, ʻoluʻolu hoʻi ia wahi. Maopopo iā ʻoe, ʻeā? Ua maopopo nō kēia. ʻAe, ua noho ʻoe ma laila no ʻehia makahiki, ma Hilo? ʻElima paha makahiki ma laila no ka hele ʻana i ke kula nui. ʻAi. A maʻa nō i ke ʻano o nā hoa ma laila, pēlā pū me ka ʻohana. Pumehana maikaʻi ka noho ʻana, ʻO ia ʻeā, nō. kēlā ʻano Nui hoʻi pilina. ke aloha. Nui hoʻi ke aloha o kēia pae ʻāina, nā mokupuni a pau. A ʻo ia, ke hele a maʻa, hele a kupa i ka poʻe o laila, ʻae pili maikaʻi, A ʻo ia ʻo ke ia, ʻano. a ʻo ia. A pēlā nō ua i Maui iho nei au, a pumehana maikaʻi ka ʻO ia pilina. nō. ʻAe, he nani nō. ʻO ia ke ʻano o nā Hawaiʻi, a pēlā pū me nā poʻe i kipa mai i ia ʻāina. A Nui ʻo ia. hoʻi ke aloha, ʻaʻole hiki ke haʻalele. Paʻa hoʻi ka ka iʻa i ka ʻupena. ʻO ia nō, a pēlā pū me nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, hele a maʻa, ʻaʻole hiki ke haʻalele. Noho wahi, noho i kahi ʻoluʻolu hoʻi i ka ʻōlelo hoʻi o kēia pae ʻāina. ʻO ia nō, a ua mākaukau anei ʻoe i kāu hana hou i ka lā ʻapōpō? Ua hoʻomaka ʻia i kēlā pule aku nei. ʻO ia kā, he aha kāu i hana ai? ʻAʻole i hiki mai nā haumāna, ʻeā? Ua hiki nō. Ma Ua ka hoʻomaka mehameha. nā kumu ma ka Pōʻakahi aku nei. Eia lā. A ua hoʻomaka nō ka, a, ke kula no nā haumāna ma ka Pōʻakolu nei. ʻO ia nō. ʻO ia nō. Eia, a he poʻe kumu hou kā ʻoukou, ʻeā? ʻO ia nō, ʻelua, ʻelua hoʻi, ʻo Lilinoe Kaʻahanui, a pēlā pū me Kalei ʻAʻarona Lorenzo hoʻi. A ʻo ia, pōmaikaʻi ʻoukou ma Kamehameha. A pēlā pū me ʻoukou ma ke kula nui, me, me Kalei, ʻo ia nō. ʻO ia nō, aia ʻo ia ma nā wahi ʻelua. ʻO ia, paʻahana ʻo ia. ʻAʻole mākou i ʻae e hoʻokuʻu wale aku iā ia. Wahi a koʻu lohe. No ka mea, he kumu helu ʻekahi. ʻO ia nō, he, he waiwai, he waiwai ʻo ia no nā wahi ʻelua. A inā e hoʻolohe mai nei ʻo ia, hilahila paha ʻo ia i kēia ʻano ʻōlelo no ka mea haʻahaʻa kona ʻano. ʻO ia nō, nuku paha ʻo ia iaʻu i ka lā ʻapōpō. Maikaʻi. ʻAʻole ʻo ia ʻike pinepine iaʻu, no laila ʻaʻole hiki ke nuku mai. A. Maikaʻi kā lāua hana. Ua hana maikaʻi. Ke hana nei maikaʻi lāua, so. Ua huki ʻia lāua ʻelua ma muli o ka ulu ʻana o kēlā papahana ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha, ʻO ia nō, he nui wale. Kini a lehu. ʻAʻole, he nui wale, akā, maikaʻi ke ʻike aku, no ka mea, he mau, he mau haumāna e hoihoi e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia, ua ʻike anei ʻoukou i ka heluna o ka poʻe haumāna i kēia manawa? ʻAʻole i ʻike, akā, he nui wale, ma kahi o 800 paha. A ʻoi paha me ka hui ʻana o nā o nā haumāna ma ke kula waena kekahi, a? A ʻo ia, ua launa wau ma Maui me kekahi kaikamahine, ua komo ʻo ia i ka papa ʻekahi. I kona komo ʻana i ka papa ʻehiku, hoʻomaka ʻo ia i ka makahiki ʻekahi me a, a Kumu Wong. Kumu Wong, ʻae. A hoʻomau ana ma lalo o Kumu a, Makua. ʻO ia nō. ʻEā. A manaʻo au, kū, aia ʻo ia i ka papa ʻewalu i ka makahiki ʻelua o ka ʻōlelo, pehea ana ʻo ia i ka makahiki, ka papa 12? ʻO ia nō. ʻO ia nō. Akā, ua maikaʻi mākou no ka mea, ua hoʻoulu mākou i, i ka papa ʻelima, makahiki ʻelima i kēia, kēia makahiki. ʻO kēia ka maka mua o kēlā papa, ʻeā? ʻO ia nō, ke holomua nei. Wahi a koʻu mau haumāna i, i, i lawe i kaʻu papa makahiki ʻehā i kēlā makahiki aku nei, na aia lākou i loko o kēlā papa makahiki ʻelima. Wahi a lākou, hū, paʻakikī akā he, he hoihoi ke hana, ke hana nui nei ʻo Kumu Keala i kēlā papa. Keala Kwan, ʻeā, ʻO ia nō. helu ʻekahi, maikaʻi wale. A me kēlā papa e, e mākaukau ana lākou ke komo mai i ke kulanui, No ka mea, kēia manawa, pau ka makahiki ʻehā ma Kamehameha, komo mai ma ke kulanui, mākaukau lākou no ka makahiki ʻekolu o ke kulanui, akā ʻano he hilahila paha. ʻAʻole he aha lā, ʻaʻole ikaika ka manaʻo o loko, ʻaʻole lākou hilinaʻi iā lākou iho. Manaʻo au, aia a pau ka makahiki ʻelima me kēlā hoʻoikaika hou ʻana, komo wale ka makahiki ʻekolu ma ke kulanui me ka maʻalahi a holomua maʻalahi mai. ʻO ia nō. ʻO ia nō. So, ke hana, ke hana nui kākou a pau, you know, no ka holomua ʻana i kēia, kēia momi waiwai o kēia ʻāina, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo makuahine. ʻEā. Akā, ke ulu nei, ulu a hewa, akā, he mea maikaʻi. ʻAe, paʻahana hoʻi kākou kumu, eia naʻe, he, he pono nō. He pono nō, he pono nō. A inā nui nā haumāna, nui nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻohe, ʻaʻohe wahi e hilahila ai e ʻōlelo, e ʻōlelo ai ia, ia ʻōlelo. Ma kēlā kēia kūʻono o ka ʻāina, hiki ke mahuʻi he hoa kamaʻilio paha kou ma laila. ʻAe. Aia lā. Like me koʻu ʻōlelo ʻana i koʻu poʻe haumāna, ua haʻi wau iā lākou, mai hilahila inā make ʻoe e ʻōlelo, ʻōlelo ʻoe ma ka holoē, ma waho o ke kula a pēlā aku, pēlā nō e maʻa ai i ka ʻōlelo, a. A ʻo ia, a ua huli ke au, he mau makahiki wale nō i hala iho nei, inā ʻaʻole maikaʻi loa kāu ʻōlelo, mai ʻōlelo aku. ʻEā, kēlā ʻano. Kali ʻoe a pueko. A kēia manawa, inā ʻano hemahema ma ka ʻōlelo ʻoe e hoʻoikaika ai. ʻEā, a me kēlā ʻoe e ulu ai a holomua ai. A paipai nō iā lākou. ʻO ia nō. No ka mea, ʻano maʻalahi ke kākau ʻana ma ka pepa, akā no ka hoʻohana ʻana i ka ʻōlelo, i ka ʻōlelo ʻana, inā ʻaʻole ʻoe hoʻāʻo, ʻaʻole paʻa loa. ʻAʻole paʻa loa ma ka ʻōlelo ʻana, paʻa wale ma ka pepa. He hoihoi, akā, no, pono e ka, um, hana like i nā mea ʻelua. He, he waiwai nā mea, nā ʻano ʻelua, ke kākau a me ka ʻōlelo. ʻAe. A manaʻo au, ʻaʻole paʻa ka noʻonoʻo ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻomaka ʻoe ʻōlelo. ʻO ia ana nō. Hiki ke kākau a maikaʻi wale kāu kākau ʻana, a mau nō paha kou noʻonoʻo ʻana ma ka ʻōlelo ʻē, ʻōlelo haole paha. ʻO ia nō. Ma ka leo ʻana aku e ulu ai kēlā ʻanoʻano i loko o ka lola a paʻa. noʻonoʻo ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia nō. No ka mea, ʻaʻole lawa ka ka lolo e unuhi i kēlā kēia manaʻo me ka ʻāwīwī. Akā, ma hope ke, no kekahi manawa inā hoʻomaka ʻoe, ʻakahi nō ʻoe hoʻomaka i ka ʻōlelo ʻana, ʻano paʻakikī ka noʻonoʻo ʻoe he aha kaʻu ʻōlelo, he aha kāna i ʻōlelo ai, me kēlā me kēlā, e noʻonoʻo nui ʻoe. Akā, ke hoʻohana ʻoe i ka ʻōlelo, a laila paʻa loa, paʻa loa i loko ou, hiki ke ʻōlelo me ka ʻoluʻolu i loko, i loko ou, you know. ʻOluʻolu ka ʻuhane i loko ou, a laila hiki ke kahe wale i ka ʻōlelo, i ka ʻōlelo waiwai. A puka wale aku, kahe aku. A puka wale aku. He nani nō. Me ka hila, me ka hilahila ʻole. ʻAe. ʻAʻole wau ʻike inā e mau ana kēlā hui kamaʻilio ma kahakai. Akā he wahi maikaʻi kēlā e kuhi ai kāu poʻe haumāna e hele aku a hoʻolu ana me ka manaʻo i kēlā manawa hoʻomaka, ka manawa i ʻano hemahema ai paha ka ʻōlelo ʻana, ʻaʻole lākou koi e ʻōlelo nui mai, hiki ke hoʻolohe, hoʻolu ana, a ke mākaukau pū kākou. Inā lohe ʻia e mau ana nō, hoʻolaha ʻia ma ka leo Hawaiʻi. Oh, mahalo. He, he waiwai kēlā. E manaʻolana wau e mau ana nō ma kēlā hola Pōʻalua, hapalua hola ʻekolu. Akā, kēia pule, ʻimi au ka poʻe ma, ma Mānoa, no ka mea, ʻo lākou ka poʻe hoʻokipa, ʻeā? Maikaʻi. ʻAe. Maikaʻi. Ua aia mākou e hoʻolohe nei, ʻo wau, me nā poʻe kumu ʻē aʻe, a pēlā pū me nā poʻe haumāna. O, mahalo hoʻi. He haʻawina kēlā. ʻO ia nō. ʻO ia nō. nō. A. Helu ʻai keu. Maikaʻi, maikaʻi wale. Pēlā hoʻi me nā kumu Mānoa, nā kumu kula ma Mānoa. ʻO ia. Hāʻawi ʻia kēia ma ke ʻano he haʻawina, a he kuisa paha, Pōʻakahi, ʻo wai ka poʻe hoa kipa, ʻo wai ka poʻe alakaʻi, he aha ke kumuhana, pēlā aku. Maikaʻi. ʻAe, waiwai nō. ʻO wai, ʻo wai kai kelepona mai a kēlā ʻano. ʻO, no laila, no lākou, pono ʻoe e ʻōlelo mai kou inoa piha. ʻO wai, ʻo wai kou inoa piha? ʻO wau. ʻAe. Me ka inoa haole kekahi. ʻAʻole paha, ʻaʻole wau hoihoi. Maikaʻi, ʻo Melelani Nani Hāʻupu Pang. A ʻo ia, i lohe lākou, a i hiki ai iā lākou ke kākau iho no ka haʻawina no ka lā ʻapōpō. Maikaʻi kēlā. He makana kēlā e te hoa. Mahalo. I ʻole lākou e kuhi hewa, e kākau hewa, a pehea. ʻO ia nō. ʻAe. ʻO ia nō. E, wahi a koʻu lohe, ua lohe wau iā ʻolua i ka ʻōlelo ʻana ʻo mea, ʻo ʻAnakē Lolena kahi hoa, hoa kipa, a i ʻole he hoa like me ʻolua. He hoa kipa a he hoa hoʻokipa, Hoa hoʻokipa. no ka mea, ua ʻae ʻo ia e lilo i hoa hoʻokipa no kēia mau lā pule e hiki mai ana. A ʻaʻole wau ʻike inā he hana ʻē aʻe kāna i kēia ahiahi. Ua mahuʻi wau ma kēia ahiahi e hoʻomaka ai, a naʻu paha kēlā hewa, ʻaʻole paha wau i ʻōlelo aku iā ia ka lā pono e hoʻomaka ai. Kamaʻilio māua i ka Pōʻahā, no ka mea, ua noi ʻia ʻo ia ma mua iho e noʻonoʻo, no ka mea, he, he ʻano kuleana nui kēia e lawe wale ai. Maʻa māua ʻo Hauʻoli, a ʻaʻohe o māua ola i ka Lāpule. No laila, maʻalahi kēia, ua maʻa me lo, Kumu Lolena, he, he mau hana ʻē aʻe kāna a pono e noʻonoʻo maikaʻi a ua noʻonoʻo a ua hoʻoholo ʻo ia, he mea hiki nō a he waiwai nō. Mahalo wau i kāna pane ʻana mai, a hiki nō no ka mea he waiwai ka papahana o Ka Leo a he kuleana ko ka poʻe a pau no ka hoʻomau ʻana. ʻO ia kona ʻano, ʻeā? ʻOluʻolu ʻo ia, he mea maikaʻi, he mea waiwai ʻo ia. A maopopo iā ia, inā ʻaʻole na kākou ka hana, na wai lā? ʻO ia, ʻo ia, na wai lā, ʻo ia nō. ʻAe, mai kali iā haʻi. ʻO ia hoʻi. E hāpai halihali i nā mea e pono ai. Pēlā, ua hana ʻoe, ua kākoʻo maikaʻi ʻoe me kāu poʻe haumāna, ua lawe ʻia mai. Pono paha e hoʻolālā, e lawe hou mai iā lākou. ʻO ia paha, ua haʻi wau iā lākou inā hoihoi iā lākou e hele i ka leo Hawaiʻi, akā, ʻoi aku paha ka ka hoʻomaka mua ʻana o ke kula, so ʻano haʻalulu paha lākou. Akā, ma hope paha, ma hope. A ke hele a maʻa, ʻo kēia poʻe haumāna, ʻaʻole lākou kamaʻāina loa iā ʻoe, ʻeā? ʻAʻole lākou i komo mua mai i kāu papa. ʻAʻole, ʻo kēia poʻe haumāna ma kaʻu papa makahiki ʻekolu, ʻōpiopio, aia paha ma ka ma ka mea. Ma ka papa ʻeiwa papa ʻumi. ʻO ia. ʻO ia. Mea hou loa ma kāu, ma kāu papa, ʻeā? ʻO ia nō. No ka mea, ʻo kāu poʻe haumāna o ka makahiki aku nei, ua piʻi aʻe, puka kekahi, komo i ka papa Keʻala, ʻeā? Ua, ua kuapo māua ʻo Hailama, aia ʻo Hailama i luna me nā poʻe, me nā haumāna oʻo, a aia wau me nā poʻe, a nā haumāna ʻōpio. A ʻo ia. No laila, ʻo kāu mau papa, ʻo ia ka makahiki mua, a papa hiki, a ʻAʻole ʻo makahiki wau ʻelua? ka makahiki ʻelua, ʻekolu ma A, lalo. ʻo ia, a ʻo ia. A ʻo Hailama ma ka makahiki ʻekolu ʻehā? ʻEkahi ʻelua me nā me nā haumāna oʻo. A, ʻo ia. A laila. Maikaʻi loa kāna hana. Maikaʻi loa kā lākou hana a pau. He, he, he mea, he keʻena e ulu nei. A, ʻo ia. ʻAe, ʻae. E pono ʻo kou kumu e hele a maʻa i nā ʻano papa like ʻole. ʻO ia nō. A he waiwai ko kēlā, a, kēlā komo ʻana i loko o ka, ka papa a kēlā kēia kumu, he waiwai ʻokoʻa ko nā kumu pākahi, ʻeā? ʻO ia nō. No laila, hoʻoikaika i nā haumāna me kēlā ʻO ia ʻano nō. hana. ʻO ia nō. Kala mai ua ʻano walaʻau nui au ma kahi o Hauʻoli, eia lā ʻo ia, he manaʻo paha kou e hauʻoli iā Melelani, he mau minuke wale koe. Oh, ʻaʻale, he, he leo hoʻopaipai wale nō kēia iā ʻoe e hoʻomau. Well, e hauʻoli, e hoʻomākaukau ʻoe, nui koʻu aloha iā ʻoe i kou hoʻomaka ʻana hou ʻana i ke kula Oh, ma mahalo. Kailua. ʻAe. Me kou mau poʻe haumāna kekahi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. Mākaukau ana. Maikaʻi, maikaʻi. Ua mahalo iā ʻolua, iā ʻoukou a pau, nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻolohe nei i ka leo Hawaiʻi. He mau nō, mau nō kēia hana waiwai. Mahalo iā ʻoukou pākahi. A mahalo iā ʻoe a i ka poʻe kumu a pau o Kamehameha, aloha iā ʻoukou pākahi kekahi. ʻAe, na Mahalo ke ke. kelepona ʻana mai, ʻeā? Oh, ʻAno, ʻaʻole ʻano pilikia. mehameha. Noʻu ka hauʻoli, he waiwai nō hoʻi kēia polokalamu. Mahalo nui. Noʻu wale kēia leo paipai. A, ʻo ia. Mahalo a nui. Mahalo iā ʻoukou, ke Akua pū. ʻAe, ʻae, A hui hou. aloha. ʻEā, ʻelua paha, ʻelua minuke i koe. ʻAe. ʻAe, a he manawa kūpono, he, he mau manaʻo i koe paha. Koe wale nō ke aloha. Ke aloha. ʻO ia nō. Oh, ʻeā, ua koho au kahi mele kahiko, ua kelepona mai kekahi kanaka mai kona hema mai iā ʻoe e walaʻau ana me, me Melelani, a ua noi ʻo ia, ke hoʻolohe nei ʻo ia i ka papahana kēia manawa ma kona hema, a mōakāka ka papahana. No laila, ua noi ʻo ia i kekahi mele kahiko ke pau, a nou kēia e Keoni, Keoni ma kona hema. ʻO ia nō, i ka lā maikaʻi, ke kūpono ke anilā, lohe ʻia kēia ma Kona. A i kēia mua aku, ʻAe. E lohe paʻa ʻia ana ma laila. Lohe mōakāka ʻia ana ma laila. Ma Panaʻewa, ma Mauna Kea, Ma ma ʻō ma Kohala, ʻaneʻi. ma Kaʻū, Waimea, ʻeā. No laila, pehea, ʻoki ʻia ma ʻaneʻi a hoʻokani ʻia kēia mele a laila kani ka hola? ʻO ia ana ka hana? ʻAe. Okay. Me ke aloha nō i ka poʻe hoʻolohe. ʻAe. No ʻoukou ka poʻe Hawaiʻi kēia mele, no ka mea, no kākou kēia. Pili nō. Aloha. Aloha nō. Aua ia e tama e tona motu, o tona motu e tama e aua ia o te tama, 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 tama i tauri nei. Te tama, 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 tama i tauri au. Huli ia pāpio a i lalo i dialo. Hulihia i ta imu, tu tamati lohe lohe. O ta hana ana ia hiti o hula hula ta a ia ta alihi a o Pohakuku. Me ta utena tua hui huaniani me ta unu o niu o lani o la'a. O te awe ai tu ai ala ai aua ia e tama e tona motu o tona motu e tama e aua ia o te tama. tama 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 i tauli. Te tama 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 i te huli o huli hia pā pio a i lalo i dialo. Huli hia i te imu, tū tama te ilohe lohe. O ta hana ana ia hiti o hula hula ta a ia ta alihi a o koha kuku. Me ta uvena tua hui hua ni ani me ta unu ko ni u o lani o la. O te ave ai tu ai ala ai. Nāna i hala pe pe ta honua o ta mo. I hale ia i te tiu velo ta puto velo lohe a tana lo.